Kablaaw na imbangal daw when rabi ikada kayo. Ni Norma Hennessy daytoy mangibasa iti daytoy podcast, kaumuna asarita ken maipapan iti pakasaritaan ni Mother Teresa. Daytoy asarita ket paset ti libro an napauluan iti samut-samut iti tarikayo. Asinurat daytoy numutibiyang ken naipablaak libro iti Marso ti 2022. Iti panawen ti panagrugi ti maikadua milenya. Paagam mo iti uray sa dino asuli ti lubong tinaga ni Mother Teresa. Maigapo dayto iti birtud dagiti adu agapuanan na panagserbikan panangilala kadagiti tattao ang maliplipatan, maumumsikan awanan. Bayat ti panagbiag na dito'y daga, indato natin na isal sa lumina panagayat ken naindaklan a panagserbi kadagiti napanglaw ken nakakaasi at tattao. Naiyanak ni Mother Teresa ijay lugar ti Uskub nga adda iti imperyo ti Ottoman. Idi maika-20 ket 6 ti Agosto iti 1910, August 26, 1910. Daydi a lugar ket managan itan ti Skopje nga isut kapital ti Pagilian a Macedonia. Agnes Goncia Bonjagiu ti nakabunyagan na anagan. Napudno ken devosyonado a Kristiyano dagiti dadakkel na. Nga midiagtawen ni ubing nga Agnes iti 8, pimusay daydi amana. Ket iti kasta di makkel ni Agnes, kastamet dagiti dua kakabsat na, iti nagmaymaysa panarabay ti inada anabalo. Napigsa ti pamatikan panagayat ni Agnes iti Diyos, manipod kinaubing na. Nupay naganus pay laeng idi ti panunot na, inkadengnan tagserbi iti pagayatan ti Diyos. Idi nagtawen ti 18, timipon iti kongregasyon dagiti mamadre, nga agmismisyon kadagiti na duma-duma nga adayo a lugar. Managan dayto iti Sisters of Loreto. Naipatulod ni Agnes, ubing a Teresa, anapan nagadal ijay kumbento ti kongregasyon ijay Ireland. Ditoyen, tinakaitidan ken kwa na tinagan a Teresa, anaadaw ken Santa Ceres Tilicia, a patron dagiti agmisyon. Bayat ti kaadda na ijay Irlandesa, wenno Ireland, nagnaed ni Agnes ijay Abadia ti Loreto, wenno Loreto Abbey, ket nagadal iti Ingles iti makatawen. Manipod iti daydi nga iadayo ken ipapanaw na ijay ili ti Uskub a nakayanakan ken di makkelan na saanen a nagsubli ijay. Isulaeng met daydin tinaudi a panakidin na ken panakakita na iti patpatgan na nga ina ken dagiti dua a kakabsat na. Kalpasan ti makatawen a panagindeg na ijay Irlandesa, gapwen tatapen daan na addaan ti sakit asarot wenno tuberculosis ni Teresa, impatulod ti kongregasyon ijay ili a Darjeeling, tapno aginana ken agpaimbag. Ili ti adayo a nasyon nga India ti Darjeeling. Iti kaadda na sadyay, narikna ni Teresa, aday di pa nakaibaon na ket isu ti panangayab ti Dios ken kwa na nga agserbi. Iti kasta, dimawat iti pamalubos ti kongregasyon dagiti mamadre ti Loreto, a maibaon nga agserbi ijay Kolkata. Pinatgan dagiti ngatwen na dagiti kiddaw na. Ket rinugyan na tinagtrabaho iti misyon. Ijay India idi 1920 ket 8, wenno 1928. Idi inawat na ti kariti panagbalin na amadre idi 1930 ket maysa, wenno 1931, nagisuro iti pagadalan a Santa Maria ken Santa Teresa, ket inadal na ti pagsasao a Bengali. Agsipud ta Bengali ti lengguwahe nga usar dagitoy adua a pagadalan. Agpada dagitoy a pagadalan nga agpaay kadagiti ubing a marigrigat. Idi 1944, 1944, nagbalin a prinsipala ti Santa Maria, St. Mary a pagadalan dagiti ulila. Bayat iti kaadda idi ni Mother Teresa ijay Kolkata, adu dagiti tiyempo ti karigat. Agkirang ti taraon, ket nagbisin dagiti tattao. Ginasgasot aribo ti tattao anat natay gapu iti bising. Kadagidi tiyempo ti karigat, nasisita ti asukar a panglaok dagiti tattao iti basit nga innapoy, tapno uray basit laeng ti maipauneg, ket makaitedan tinayon akirad ti bagi. Iti kasta uray basit a kantidad ti innapoy, ket mabalin a makawaras iti ad-ado no malaukan iti asukar. Adda padas ni Mother Teresa, a naisarita na, maipanggap iti maysa a basit nga ubing a lalaki a Hindo, agtawen dayto iti upat. Kuna ni Mother Teresa, saan pa'y unay a nagbayag a napasamak ijay Kolkata a nagkarigat kami, amin kami a makaala iti asukar.
Jak amuno kasano ang nagwaras kadagiti ubing, ti damag iti daydi panagkirang mi. Ngam adda daydi maysa nga ubing ahindo, anapan kada ama ken inanak ket kinunana. Sa anak amangan ti asukar iti tallo nga aldaw. Ited ko jay asukar ko ken Mother Teresa, tapno ited na kadagi jay ubing nga iwanan na. Tallo nga aldaw kalpasan diti panangngilin ti ubing, imay indatag dagiti dadakkel na dayto yung ubing kanyak. Sigun ken Mother Teresa, isupay laing daydi, ti umuna pa nakakita na kadagiding agasawa. Ket daydi na ayat nga ubing kinunana, nga anak da, di napay pulos idi maibalikas nga husto tinagan ko. Ngam isut nagregat unay nga umayda kanya, ket ited da daydi asukar, nga inurnong da, tapno maited na daytoy, nga agpaay kadagiti kapada ng ubing, nga aywan mi, jay eskwelaan. Naipalagip ken Mother Teresa diti panangayab ti Dios ken kuana nga agserbi ken magsaranay kadagiti masaksakit ken nakakaasi. Tiyempo idi ti panagkurkurang kadagiti kang runaan a kasapulan ti panagbiag ket awan tulong an ited ken kuana. Bisin ken wow ti sinagsagaban ng empulos adi na sinardingan ti nagtrabaho ken nagtultulong kadagiti nakakaasi unay. Kinunana, ti Mang Ted agingga iti agsagaba ka iti naut-ut. Daytoy tinapudno akay buksilan ti ayat. Adu dagiti na isa sa lumina apadas ni Mother Teresa kadagiti kaamaan nga Hindu. Nagnayon ang nagbiag iti lagit na daydi maysa a pamilya nga addaan 8 a babasit nga anak iti maysa a tiempo ti karigat. Agkarigat da idi gapu ti kaawan ti makanda. Indatag ken kuana ti maysa a manang nga asi a lalaki daydi damag maipanggap iti daydi pamilya ket nagpakaasi daytoy iti tulong. Mother Teresa kinunana, adda pamilya awalo ti anak na, ket mabisinda unay, kasaan daan ang nangan tinabayag basiten. Ipamuspusam kadi ida ama addaan, iti uray anyaman ama itaraon. Iti daydian ang ngegna, nangala ti madre iti innapoy, ket dagos anapan ijay pagnaidan dagiti pamilya anag kuna. Ket nakitak dagidi ubing, nakitak dagiti matada a sumilap idi iti bisin. Diyak amo na nakakitkita kayon iti lang ati bisin. Ngem mailang nga ak daytoy agsipud na masansan ko ang makitkita. Inawad daydi inatin napoy ana ited kan kuana ket napalaos ti yaman na. Imparabaw na daydi suputin napoy iti basit alamisaan ket nangibinga iti sumagmamano a katipkel iti maysa a malukong. Kalpasan na rimwari ti taeng nga iggam na daydi malukong ti innapoy. Idi nagsubli inimtuod ti madreno no api arimwar daytoy. Sa dino tinapanam dinamag na. Singmungbat daydi ina dagiti ubing. Napanak nang ibingay iti intedyo apo. Nagbisin ngamin dagiti kaaruba mi. Saan ay Hindu akas kadakwada daydi kaaruba nga imbingayan ti ina. Muslim ti tradisyon ken kostumbreda. Numan pay kasta, saan ang nagduadwa ti Hindu nga ina anang ibingay iti Muslim a kaaruba da iti grasya a naawat na. Saanen anang ipan ni Mother Teresa iti innapoy iti daydi arabii kapwenta kunana. Kaya't ko amariknada ti ragsak ti panagsisin naranay. Ngam adda dagiti ubing alanga ti ragsak. Amakibingay iti ragsak daydi inada, agsipud ta adda ayat nga imparanod na. Ken makita yo, ti pagpunganayan ti ayat ket ditoy uneg ti pagtaingan. Iti panunot tayo, masansan at ti kinapanglaw, ken rigat ti kinaawan ken panagbisin laeng. Wenno kinaawan ti lupot, ken kinaawan ti pagtaingan. Ngem ti kinakakaasi ti saan ang maipateg, saan ang maayat, ken saan ang maikankano, ket isot kadadamsakan a kinapanglaw. Masapul tayo arugyan di tauneg ti pagtaingan tayo ti mangator iti kasta a kinapanglaw. Idi 1950, 1950, nang bangon ni Mother Teresa ti baro a kongregasyon iti uneg ti Romano Katoliko a managan misyonaryo ti karidad a panagpaay, Missionaries of Charity. Gandat daytoy a komunidad agserbi kan mangtaripato kadagiti mabisbisin. Kadagiti awanan maikawes, awanan pagtaingan, kadagiti saan ang makapagna, saan ang makakita, masaksakit ang mabaybayan, ken amin dagiti na umsiken na ibelbeleng. Kunana, idaton mo itinananay iti bagim ti iti Dios. Usaren na ka amang ipatungpal iti naindaklan na bambanag iti katulagan. Taad adayo apatyem tinadyosan ng ayat na ngem ti kinarasin. Di mo kunaen at tapno napudno ti ayat ket masapul a nakaskas daaw daytoy. Ti kasapulan tayo ket ti saan ang mauma nga agayat. Kas ken Jesus
gaming na tayo tilubong. Saan na para iti bagita yun no di kat agpaay kadagiti dadduma. Tiragsak ti Diyos iso tiragtatayo. Pimusay ni Mother Teresa idi Setyembre 5, 1987, 1997. Iti edad na 87, ijay siyudad ti Kolkata, India. Indeklara ti Romano Katoliko a Santa daytoy a Madre, di may kaapat ti Setyembre 2019.